Hei whakarehu ake, hei te pō nei, tū ai tētahi whakaari e titiro hohonu ana ki ngā tikanga Māori me ngā tikanga a ngā tāngata o Āwherika. Ko te oranga, te matenga rānei o te reo Māori tētahi atu kaupapa ka whakaaritia ā te pō nei. I tae ake a Te Karere ki te whakaharatau whakamutunga a ngā kaiwhakaari o roto. I tērā pō. He titiro hōhonu ki te iwi Māori, te iwi o Āwherika hoki. I caught his eye and I caught him. Kua 12 marama ngā kaiwhakaari nei e whakaharatau ana kia puta rawe mai tēnei whakaari. Inā te nui o te werawera kua heke iho i te rae o te kaiwhakaari matua a Moira Wairama. Ko te mea nui, pea te pūtea, nē. Nā te mea, uaua ki te kimihia he pūtea. Engari i pūmau tonu a Moira ki tōna whāinga matua. Nā tangata i mahi ki roto i te whare tāpere, kei te tino hiahia ki te mahi ki roto i te whare tāpere ahakoa kāore he ūtea. If I have to learn a language, I want to learn Māori. Ko te mahi tahi te tuarā hei tautoko i te hunga nei. Each time we meet, there's a, there's a sense of joy, especially as we discover new things. I te mutunga, he katakata, he menemene, he whakawhanaungatanga te mahi. Hei te pō nei tū ai te whakaari tuatahi mō te haerenga ki Pōneke, tae noa ki te 16 o tēnei marama. Heta Gardner, Te Karere.